مرحبا بكم في قناة لا بورس ماروكان. نكملوا ان شاء الله هاد لا سيري ديال لي فيديو اللي بدينا ريسامون. اليوم ان شاء الله غادي نديرو فيديو ديال 10 واي ان دي زاكسيون لي بلو سويفي في لا بورس دو كازابلانكا. الشركة اللي هي كوتي بالسامبول دي دبليو واي. Et كنا عملنا ديجا بليزيور فيديو. لا ديرنيير فيديو كان في شهر 7 وداك السيناريو اللي كنا قبلنا تكلمنا عليه كان تحقق اكزاكتومون. يمكن لكم ترجعوا تشوفوا الفيديو اللي درنا اخر وحده. تعطيكم ان شاء الله فكره على هذوك لي بريديكسيون اللي كنا عملنا. اليوم غادي نديرو وحده ما تكونش طويله بزاف، يعني on va parler beaucoup plus court terme. Et ما غاديش نشوفوا بزاف à long terme. Donc c'est une idée ou une analyse technique court terme باش نشوفوا واش كاينه شي حاجه في les prochains jours في السهم ديال 10 واي. قبل ما نبداو الاناليز طونكيل غادي نشوفوا هاد لافيرتيسمون ديالنا. نخليكم تقراوه في ليكرون، يمكن لكم ديروا برينت سكرين، مي سي جوست une formalité خصنا نديرو في الديبي ديال الفيديو هذا. دونك نمشيو نشوفو الاناليز الميم. دونك غادي نشوفو اليوم دو سكرين. غادي نشوفو لو بروميي ديال الويكلي، يا من بعد غادي نشوفو في الديلي اون باراليل افيك سا شنو هما لي زوبورتونيتي اللي عندنا. اوكي نشرحو basé sur les configurations, la Fibonacci, les canaux, واش كاينين un point entrée اللي هو le plus sûr possible, ok, et qui a le plus de potentiel, disons, en termes de gain, ok. Donc نرجعو نشوفو الويكلي ديالنا. في الويكلي on dit toujours فهاديك la tendance haussière اللي هي باينه depuis longtemps. كونفيغوراسيون اللي هي كنا شفناها قبل، كنا في واحد الكانال اوسي، ومن بعد اون فيان دو كاسي خرجنا منه، ودابا حنا كاينين في نوتر فاز اون ني با تري لوان من لي بلي هاد لي سومي هيستوريك ديال لانتروداكسيون. البري ديال لانتروداكسيون هو هذا. في هاد لا سيكسيون هادي كان البري دانتروداكسيون لو بلو هو هيستوريك اوسي ديال 768 فاصلة ولا 769. اوكي هذا هو اكزاكتومون لو بلو هو هيستوريك. حنا on s'en va vers ça. On a dépassé les sommets اللي كان لو سومي اللي كان عندنا في 2010، يعني 11 عام ما فتنا هاد الثمن هذا اللي كان هنا. وحنا دابا غاديين on cherche probablement psychologiquement le plus haut historique اللي كان. اوكي دونك كنا قبلنا كنا في هاد الكانال هذا. اوكي دابا حنا في هاد الكانال اللي هو كلوريناه، اللي هو غادي نبينوه مزيان باش يبقى يبان لينا اكثر. اي نزيدو ليه بدلو ليه لا كولار. هذا هو الكانال اللي هو اكتيف، وهذا هو الكانال اللي غنبقاو نتكلمو عليه بروبابلمون لي بروشين سومين، لي بروشين موا، ميم لي بروشين زاني. دونك فهذاك هو اللي كاين. والاخر اللي قبل منه بور لو مومون غادي نحيدوه، الا احتاجينا اون فا روتورني لهذا. مي حنا اوني في هذا لو كانال. Un des premiers objectifs comme ça sans aller trop dans les détails, c'est عندنا هاد ici هاد la ligne médiane اللي كاينه ici. غادي نديروها هادي بالبلو. هاد la ligne médiane ديال هاد الكانال هذا اللي هي étrangement يكوانسين مع le plus haut historique ici. Donc presque 768 765 هاد la zone هادي. Donc هاد la zone هادي ça serait une zone à surveiller. Il a كمل البري، كمل مشى. Donc le trajectoire qu'on cherche maintenant, c'est que vu qu'on est dans une nouvelle phase, c'est aller dans comme ça بحال هكا. OK, confirmer هاد الكانال هذا. On le confirme comment? Premier objectif la ligne médiane. Deuxième objectif qui a plus à long terme aussi هو هذا اللي هنايا، اللي يقدر يكون d'ici واحد العامين تقريبا، هو 932. اوكي دون لي زونفيرون دو سا. اش هاد البري هذا واش عنده شي سينيفيكاسيون graphique à part ça? On peut regarder nos
اكستنسيون فيبوناتشي نشوف واش تعطينا هاد البري عنده شي سينيفيكاسيون او لا. ناخدو لو بلي با ici, on va faire هذا comme ça ونشوفو واش يعطينا شي حاجه. دونك comme ça il ne donne pas بهاد la configuration ici il ne donne pas vraiment شي نيفو فيبوناتشي اللي كوانسيد مع ça. on va نحيدو هادي ونشوفو une autre façon. عندنا هاد لو نيفو ديال 880 ابري 890 اللي هو نيفو تا هو اكستنسيون فيبوناتشي بروجيكسيون جو دير فيبوناتشي اللي يقدر يكون عنده اون سينيفيكاسيون ايسي. اوكي نقدر نرسمو نديروه ايسي. هذا نيفو مهم. نوتخ نحيدو هاد الفيبوناتشي هذا باش ما يكونش عندنا زوج الحوايج في هذاك ونرسمو ان اوت نيفو فيبوناتشي هو هذا اللي بروبابلمون comme ça il nous amène 1085 à peu près ici, un niveau à surveiller. Donc on a un diplôme approximatif sur le weekly, c'est pas 100% précis, mais c'est pas, ça donne une approximation des niveaux les prix que réagir fait. هاد 1081 là غادي نحيدو هذا حتى هو نيفو مهم. Mais ça, c'est très très long terme. Donc, on ne regarde pas. On dit aujourd'hui, on a un court terme. Donc, on a une approximation fin كاينين باش تعطينا صورة. حنا نحيدو من الديل ويكلي باش ما نبقاوش نهضرو بزاف على اللونج تيرم. اي نشوفو في الديلي فين كاينين حنا. حاجة وحدة اللي نرجع نقولها على الويكلي هي هادي اللي هي تقدر تأثر على الكور تيرم. هما ici tout ce qui est indicateur technique, on a des divergences négatives au niveau RSI, au niveau MACD. Okay? On a des divergences négatives ici. Donc ça, c'est à surveiller. لأنه يقدر يكون يعطينا une indication بأنه غيكون يكون عندنا واحد un retracement probable. C'est ici, le prix qui est de plus haut, mais les indicateurs des hauts de plus bas. Donc le prix un haut plus haut et les indicateurs font des hauts plus bas. Donc ça, c'est probablement une indication. On le voit sur le prix ici, il y a une hésitation, donc on n'arrive pas à franchir le palier de prix. Ça se peut qu'il y ait un retracement qui s'en vient. Donc, et ça, c'est une indication de leading indication, ou c'est une indication en avance, probablement qu'on va avoir un retracement. Okay? Donc ça, c'est le weekly. اللي يقدر يعاوننا نشوفوا واش في الديلي il y aura des répercussions ديال هاد الديفيرجونس نيجاتيف. اوكي دونك في الديلي غادي كيفاش نشوفوا باننا حنا اوني في واحد القناه. Vous pouvez retourner les anciens vidéos canaux, d'autres canaux, un autre canal qui représente l'actualité. Donc, on va parler de ça. Et le canal là, la ligne médiane diallo, il a joué récemment comme un support. Okay? Donc, on va le voir beaucoup plus. Il a on a un problème avec le logiciel, je ne sais pas si c'est mon ordinateur ou le site lui-même de... Ok. كيفاش نشوفوا في هذا القناه اللي فيه حنا دابا رسمناه من البرومي البوان هو شهر جوج 2021 دوزيام بوان ديالو 2000 شهر 3 2021 والشهر 6 درنا هذا البوان الثالث وحنا تيستيناه بليزيور فوا ايسي. من بعد طلعنا لا لين ميديان فتناها ولقينا حدا حنا تخدم comme un support, ok, majeur. هنا كانت comme une résistance, ok. Donc, la ligne médiane peut être une indication في الفيتور أن البري يقدر يرجع لها comme أنه يقدر يمشي للهو ديال القناة هذا ديالنا.
Donc, on va faire un zoom beaucoup plus grand. Dernièrement, depuis ما نهضروش علاش وصلنا لهاد البري هنايا درناه قبل مي هاد البري هذا الى ان سينيفيكاسيون. كنا قبل درنا ان اكستنسيون فيبوناشي ما بين هنايا اي لو بري ici. حنا نحيدو هاد لي كولور هادو لانهم هما on n'a pas besoin ديال هادشي كامل. كنلاحظوا انه هاد البري هذا كنا قلنا الا كاسيناه فسيتي نوتر اوبجيكتيف الاول ديالنا هو 636 وهو اكزاكتومون البري اللي وصلنا ليه وبقينا واقفين فيه. دونك هذا كنا هضرنا عليه في الفيديوهات القدام اللي دازو. قلنا البري يقدر يهود الباد كانال ومن بعد يعاود يطلع لهذا البري هذا. سي اكزاكتومون لو سيناريو اللي وقفنا فيه اللي كنا قلناه هو اللي يتحقق. دونك حنا نحيدو هذا اون بلي بوزوان هذا لو باسي. لا on a une situation qui ressemble à ça. Donc, on a un niveau beaucoup d'hésitation. من بعد هودنا درنا غوتراسمون وعاود طلعنا وبقينا هنايا عاوتاني كيلكو جور من بعد كاسينا. دونك هاد لا كاسور ايسي جوسك ايسي عطاتنا هنايا هاد لو روندمون ديال ما بين هنا ويسي عطاتنا واحد 7.42%. الا زدناها بلوس مكسكوز سيس واحد 10% الا خدينا من لا كاسور عطاتنا واحد 10% ابابري. Donc ça, c'était prévisible ou درناها في l'analyse القديمة. Donc l'analyse الجديدة, on veut revoir quelque chose qui ressemble beaucoup à ça. نشوف هذا النيفو هذا حنا وقفنا فيه واقفين فيه, ok? Est-ce que هذا النيفو هذا va faire la même chose qu'ici? Probablement. Donc ce que on veut avoir, soit un retour sur هذا le bas ديال هذا الكانال هذا هذا النيفو هذا exactement هذا le niveau ici, ok, et après ça un rebond pour aller chercher la ligne médiane qui ici qui correspond à la ligne de 667 qui est في الويكلي غادي نشوفوها عاوتاني. Donc ce qu'on veut voir c'est ça. Ça c'est un scénario qu'on aimerait avoir. Est-ce que ça va se répéter? On ne le sait pas. Donc on va le non, je m'excuse, la flèche, la flèche allée, on va la faire comme ça, on va dire la couleur, c'est ce qu'on veut avoir. Puis ici, la même chose, c'est ce qu'on veut avoir. Donc on veut avoir un retour ici. Encore, on a deux scénarios probables qu'on aimerait faire. Soit qu'on achète à ce niveau-là, et on va le tracer, c'est un niveau qu'on peut dire d'achat ici. Ok, donc ce niveau-là, c'est un niveau d'achat. كاينين جوج فرضيات اللي كيعطونا بان هذا النيفو نيفو مهم نقدر نعتمدوا عليه الا بغينا نشرو نديرو ان تريد كور تايم. اول حاجه هو انه سي ان نيفو دو سيبور كان ريزيستانس ماجور قبل. اوكي دونك الا هود البري اون ساتون كي لو سيبور هاد البري va supporter البري باش ما يهودش. اوكي دوزيام شوز نحيدو هاد الفيبوناشي هادو اللي هنايا لانه جو ريفير هاد لي فيبوناشي. الا خدينا غير من هنا ولا هنا فهاد النيفو هذا on va changer هادشي جهة اخرى left right فهاد النيفو هذا كي كوريسبون ا 50% ديال الفيبوناشي. اوكي ديرو النيفو اللي هما قراب. دونك هاد النيفو هذا هنايا سي 50%. يعني هاد لا ديستانس كلها هنا هاد النيفو هذا يكوريسبون ا 50%. دونك plus on a un niveau de résistance اللي هو قديم يقدر يكون support majeur. On a le plus bas de le canal ici qu'on va faire comme ça. Ibellina très très bien en rouge de la ligne D. Puis on a le 50% de la distance comme ça. Okay. Ce qui nous amène à une comment on dit une probabilité si le prix descend le point là, on va avoir un bon point d'entrée pour aller chercher au moins la ligne médiane. L'IA correspond aussi à un niveau majeur de résistance.
هاد لا لين روج ديال 667 يمكن لينا نشوفوها بلس في الويكلي. نرجعو نشوفو الويكلي ديالنا، هاد لا لين 767 هنايا كي 767 هاد لا لين هادي. ونزوميو ونشوفو اشنا هي اكزاكت 767 هنايا. سي l'ouverture سي ديال لا بروميير كوتاسيون ديال لو بري. دونك سا سي تري تري بسيكولوجيك. 767 الى وصلنا ليه سي ان نيفو très très psychologiquement très, elle a une signification, ok? Graphiquement, il n'y a pas de signification, mais psychologiquement, oui. À mon avis, là, ok? Donc, le niveau de l'ouverture de la première cotation, c'est le niveau d'ana. Donc, on achète ici, on a premier niveau ici d'achat lié au moyen, disons d'objectif lié au moyen, qui atteint à peu près 15% de potentiel, ok? Et deuxième niveau qu'on veut aller à chercher, c'est le niveau le plus haut historique. Okay? تاريخيا je m'excuse, ماشي le plus niveau le haut, لكن ديال un des niveaux historiques, mais le plus haut كاين مازال الفوق. اوكي 698. دونك كاين هذا، ومن بعد كاين عندنا le plus haut historique هو هاد 768 qui est notre objectif ultime. Ça va nous donner 30%. Est-ce que ça va sur, c'est un trade audacieux sur, on peut dire sur à peu près plusieurs mois. C'est pas une semaine, c'est pas 2 semaines, ça peut aller plusieurs mois. Donc ça c'est le premier scénario A, où on a un retracement ici, on achète faire le niveau de 570, 578, 580 pour aller chercher premier objectif 767, deuxième objectif 700, on a un niveau 700 à peu près. Et troisième objectif, c'est le niveau de 770, اللي هو niveau PO historique ديالنا 769 770. OK. Donc ça c'est un trade à jouer dans بهذه الطريقة هذه. Par contre, le deuxième scénario هو أننا on casse le prix هذا comme ça. Donc si on casse le prix ici, premier objectif اللي غيكون عندنا هنايا c'est يكون عندنا 5% ici. Donc ça donnerait pas vraiment un potentiel de gain très élevé. 5% ici, puis plus au maximum, maintenant, 10% ما بيننا ونحن اللي نشوفوا هاد le haut ديال الكانال ici غنكونوا قراب ليه qui probablement peut avoir comme il peut être cassé, mais il peut avoir aussi une résistance ici ديال le prix. Donc on cherche un potentiel de 10% maximum, ok? S'il y a une cassure franche ici, ok? Donc ça c'est deuxième scénario. Le plus probable que j'aimerais avoir, moi personnellement, j'aimerais que le marché me donne cette opportunité-là d'avoir un retracement ici, puis on fait comme on a fait ici, exactement comme ça. Puis ça, on va faire une deuxième comme ça, puis monter. C'est des vagues. Le prix qui est là fait des vagues, là je finis on a déjà. Et il y a toujours quand on a dit que 200 باش نشوفوا واش وصلنا ليها ولا لا. 200 اللي بعيده بزافنا، مي 50 كان توجور لنا قريب. شوفوا لا 200 درنا 100 واش غادي يكون عندها اهميه ولا لا. حنا كنا تنوصلوا حتى لديك 100 بحال هكا تنرجع 100 ici 100 تحتنا وفتنا هنايا 100 ici. Donc ça peut jouer avoir une quand je fous le 100 ici proche de la zone d'Anna, 100 jours. Okay. Donc, comme j'ai dit, deuxième scénario, le deuxième scénario d'Anna, on a une cassure ici en haut. Sinon, on chercherait un point d'entrée plus bas ici. Fait niveau Adam, on va le faire même une flèche. Comme ça, on va la changer en couleur rouge. Puis on va le faire. Ça. Et on va faire ce point-là qu'on cherche en entrée qui va donner probablement les niveaux اللي قلنا. Est-ce que les niveaux اللي قلنا sont basés seulement sur les niveaux de résistance ou la laisser pour passer plus le canal. إلا خدينا فيبوناتشي واش غادي تعطينا شي حاجة جديدة.
نديرو ان اكستنسيون ici نشوفوا واش عندنا signification. Donc deux choses. هاد لو نيفو هذا ديال 698 سي 100%، يعني هاد لا ديستونس قيسناها جبنا هنا جبنا ديريكتومون ici. او دوزيام نيفو اللي عندنا هاد لو نيفو اللي قلنا سون تري تري بيرتينون. دونك كلهم عندهم سينيفيكاسيون فيبوناتشي، وعندهم سينيفيكاسيون في الكانال، وعندهم سينيفيكاسيون في الباسي. عندهم دونك بروميي نيفو ديال 0,78% اللي هو اكزاكتومون البروميي اوبجيكتيف ديالنا. دوزيام نيفو 100% ديكستنسيون correspond à 700 dirhams, exactement le même niveau ديالنا اللي كنا دوزيام اوبجيكتيف. Et le troisième objectif هو هنايا le plus haut historique. قلنا 768 772 في l'extension Fibonacci 1,68%. Et le haut aussi correspondrait aussi à le haut de le canal. Probablement on va faire des ping-pong, ok, faire le canal. Donc les trois niveaux d'Yana sont toutes pertinents le Fibonacci, le Fibonacci, le canal, le passé, le tout, ok. Un beau point d'achat ici, court terme, pour les prochaines semaines, prochains mois, et une trade qui peut aller jusqu'à l'année prochaine si le prix, si le momentum est là. Comme on sait, dernière séance de la bourse Casablanca, beaucoup d'attentisme. الناس كتسناو يشوفوا الحكومه الجديده شنو غتكون ان شاء الله، شكون هما الوزراء اللي غيكونوا، شنو هو البروغرام ديال هذه الحكومه. ديجا كان بوكو دو بوزيتيفيزم من نهار الانتخابات، وبنزال واقيلا هذاك سكي سوي لو بوزيتيفيزم، هذاك لاتونت، نتسناو نشوفوا شنو كاين لا رياليتي، نشوفوا شكون اللي غيكون مينيستر، شكون اللي غيكون هذوك الكفاءات اللي غيكونوا، واش عندهم تاثير على المجرى ديال الاحداث والاقتصاد ان شاء الله في المستقبل. دونك مي بور نو نشوفوا هاد التريد هادي سي كوم سا كون فا لافوار، اوكي. نتمنوا المارشي يعطينا ريزون. سي لو مارشي كي الحكم الاول والاخير هو اللي كيحكم، هو اللي غيعطي لي زوبورتونيتي. دونك حنا اون في لاناليز، اون فا بلاسي نو زيسبوار ان البري هاود حتى لهنايا. لو ديرنيير جورني ديال لو 16 شفنا كيفاش البري هاود هنايا. حنا كنشوفوا هاودنا 600 وشحال، 600 كلو 625، اوكي. دونك حنا شفنا لي دو جورني قبل كنا حاولنا نكاسيو هاد لو نيفو، ما قدرناش وعاودنا عاودنا. دونك يعني اسبوار ان البري عاود يعود جوسكيسي، اوكي. ce qui nous donne aussi espoir, les indicateurs, le volume les derniers jours c'est trop bas, il n'y a pas de volume qui pousse le prix. Divergence négative aussi, les indicateurs RSI et MACD, اللي هي كتكونفيرمي la divergence négative اللي كاينه عندنا في الويكلي. Donc tout ça nous confirme probablement, espérons, il y a une espérance de retracement jusqu'ici, ok. Donc c'est ça un peu l'analyse technique court terme، واخا ميلونجي حتى شي شويه مع لون تيرم، مي او موان لون تيرم حتى عطانا فكره شنو هما لي بوتونسياليتي و سيبورتي ان بتي بو نوتر فيزيون ا كور تيرم. دونك نتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم هاد الاناليز هادي. بروني سوان دو فو، سويي برودون ان شاء الله في هاد لي ديرني جور دو تريدين اللي كاين بوكو ديال لاتونتيزم في لا بورس، اوكي. بروني سوان دو فو، بون شانس ان شاء الله. السلام عليكم، على بروشين فيديو.